číslo 25 Jan Lašák. A v českém dresu číslo 32 Roman Čechmánek. Alebo inak majiteľ kompletnej sady medailí z majstrovstiev sveta v hokeji a zároveň majster Českej aj Slovenskej republiky. A na straně druhé olympijský vítěz, trojnásobný mistr světa a šestinásobný vítěz extraligy. Ještě jednou brankáři Jan Lašák a Roman Čechmánek. Číslo 60, ďalší z brankárov Karol Kryžan. A s číslem 72 Dušan Salfický. Alebo inak ešte mnohonásobný slovenský reprezentant a jediný brankár, ktorému sa v švédskej lige podarilo ako brankárovi sietiť 2 góly. A na české straně bronzový medalista z olympijských her, dvojnásobný